Алания без границ проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн байгом ноджы иу туристон маршрут. Кӕй фӕнды, уыдон бабӕрӕг кӕндзысты Цӕцӕны республикӕ. Фендзысты рагон культурӕ кӕм хъахъхъӕнынц, ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ регионы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сӕрмагонд транспорт, фысымуӕтты комплекс. Фыццаг къорд араст уыдзӕн иннӕ къуыри. Ацы туристон маршрут у цыппӕрӕм. Балцвӕндтӕ ма снысан кодтой Фыййагдон, Дӕргъӕвс ӕмӕ Цъӕймӕ. Традицимӕ гӕсгӕ балцы архайджытӕ семӕ ласынц цайфыцӕн ӕмӕ хӕххон цай. Популярностью проект пользуются, люди регулярно обращаются. У нас уже целая очередь желающих людей, которые хотят непосредственно принимать участие в этом проекте. Очень теплое душевное взаимодействие, когда каждый здесь не ищет какой-то выгоды, кроме того, чтобы обрадовать людей, как-то воодушевить их.